I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa yoh kem choh noh ka chnong Wahiajer ynne ka sngi. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Katkam ki khubor wa da yoh lum ynne ka sngi ka 7 tarik u bnai wa 9, 2022, ka chnong Wahiajer da yoh ko wow kem ya uwi u bru u wa da suba wa toh u choh noh. Wei katkam wa da khana da ki paidbah, da ong kiwa uni u bru da kit u ya kini ki ar ngut ki khynnah kiwa dang 10 snem i rta, deiwa thmu wow tynyap ya ki. Tangwa yow sar kat wa dang em bha kini ki khynnah wa dang hok, kat wa dang ri u Blai, da em kiwa yow wei kamtæ da kem noh ki ya o. Heipor wa kem ya o da ya mih ki paidbah wei da yalang ki ya o jrip la kam ki tku. Wei kamwa da yoh ha ki video kiwa da khlan bha u viral ha ki rynsan social media, ki paidbah da bom da choh ki leh ya uni u bru, kam ka jingsneng khnang wa yow lait u wow mlien neini chakhmat. Tæ kamwa man kattæ kini donhi ki khubor kiwa da yoh i hei yatoh wa ini i jia, daw pynsniaw choh choh i cha phi lada yoh i ya ki khubor wa thymme hajrong ini.